Tëëkɛ mi go̱r kɔn nɔ banɛ ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ kɛl, mi ŋo̱o̱k rɛw thi̱n, ti loc rɔ kärɛw mi ti diɔ̱k pinydɛ. Kɛl wi̱i̱ kärɛw kiɛ 1 over 2 times 2 over 3. Di yɛ duäc ji̱ di. Kɛ nhiam nɛmɛ kɔ multiplication kiɛ loc rɔ, thilɛ mi di̱i̱t bi la̱t bi cu tam nɛmɛ kɛl mi loc rɔ kärɛw ba di, ba rɛw. Rɛw loc rɔ kä diɔ̱k ba di, ba bäkɛl inɛn. Bi rɛw bi cu da̱a̱k kä rɛw bɛ cua kɛl, you know, bäkɛl bi da̱a̱k kä rɛw bɛ cua ŋu, bɛ cua diɔ̱k. Loc ji̱k dee ba ŋu, ba 1 over 3. Mi go̱o̱r duäc ji̱ 1 over 3, bi cu lɛl nɛnɛ. Kɛl mi dee kä diɔ̱k di, kɛ cɛ bɛ kɛl dee kä diɔ̱k bi moc kɛ 0 nɔ. Guam bi moc kɛ 0, bɛ cua guam ba 3, 3 times 3 ɛ 9, gua̱a̱th mɛ. Bi ben kɛl nyɔk guɔ. Bi nyɔk moc kɛ 0, bi 3 wi̱i̱ lath guam ba ŋu, ba 9 nyɔk. Gua̱a̱th mɛ nyɔk, ba 9 gua̱a̱th mɛ, bi ben ŋu nyɔk, bi ben 1 nyɔk again. Kɛ ci kɔn bi go̱r bi kɔn wee banɛ wi̱i̱dɛ banɛ moc kɛ ŋu, kɛ duɔ̱ɔ̱r guam. Bi ji̱k bɛ cua ŋu, bɛ cua 0.33 inɛnɛ. Ɛnɔ. Mi ciɛ jek ɛnɔ, guayɛ. Mɛn dɔ̱diɛn nɛmɛ, multiplication, canɛ mɛn wä kɛ division, la mi go̱r kɔn. Ɛnɔ. Mɛn bä cuɔth nɛmɛ kärɔa la duŋ da̱a̱r. Ɛnɔ. Duŋ da̱a̱r gua̱a̱th mɛ banɛ jɛ lɛl la ŋu, la divide. Ɛnɔ. La dɛɛknɛ. Mi ɛ dɛɛknɛ go̱o̱r ɛmɔ mi bi ŋa̱c kɛ nhiam. Kɛn di ti, ala kɛl wi̱i̱ kärɛw ti dɛɛki kärɛw wi̱i̱ kä diɔ̱k. Dee ji̱k dee dɛɛr aŋu. Nɛmɛ kɛ nhiam mi bi ka̱n. Ti ti, kä math ɛmɛ la da gɛɛrɛ. Mi bi kɔn lat gua̱a̱th ɛmɛ. Ala kɛl ɛmɛ. Ba jɛ taam kɛ ŋu, kɛ diɔ̱k kɛ piny guam. Ba rɛw ti, ba jɛ taam kɛ ŋu, kɛ rɛw ti tin gua̱a̱th ɛmɛnɛ. A tiɛtdɛ jɛ gua ɛn formula mɛ kɛ thia̱k cɛ kɛ mi naan pay kɔn ɛ duec. Yɛ mi banɛ lɛl, kɛl mi lɛl, mi loc rɛw dɛ kä diɔ̱k da̱a̱t, kɛl mi loc rɛw dɛ kä diɔ̱k ba diɔ̱k. Ɛnɔ, bi nɛmɛ la rɛc. Rɛw di loc rɛw di kä rɛw ba di, ba ŋuan bi lath gua̱a̱th ɛmɛ. Ŋäc yɛn ɛn ciaŋ, mɛ dee nhial ɛ jɛn ba loc kɛnɛ mɛ. Kä jɛn bo̱o̱ ti gua̱a̱th wala mɛn ti nhiam gua̱a̱th jɛn bo̱o̱ ti nhial. Ɛnɔ. Jekdɛ ba ŋu, ba 3 over 4 ɛ jɛn jekdɛ. Yɔ mi go̱o̱ri duee jɛn 3 over 4, bi ŋu lɛl, bi 3 bi lath guɔ, bi 4 bi lath guɔ. Diɔ̱k dee kä ŋuan kɛ cɛ ben. Kɛ cɛ ben gua̱a̱th mɛ, bi moc kɛ baŋ gua̱a̱th mɛ. Bi guɔ bi moc kɛ baŋ, bi moc kɛ 4. Ɛnɔ. Mi kɔn go̱o̱r kɔn dee kɔn ŋu lath gua̱a̱th mɛ. Mi lɛl kɔn bärɔw. Bärɔw ti lo̱o̱r kä ŋuan kädi, cikɛ 28, kɛ 28. Mi duec kɔn kɛl, rɛw, diɔ̱k, ŋuan, ti̱ti̱, 14 plus 14, ɛŋu, ɛ 28. Ɛ jɛn, ci jɛn, 28 yɔ, bi ben rɛw nyɔk guamɛ. 2 mi dee kɔn kä 4 cɛ dee ben, banɛ muc kɛ 0. So bi kɔn ŋu lɛl, banɛ 24 ba di, ba 5. 5 ti lo̱o̱r kä ŋuan ba di, ba 20. So jekdan ba ŋu, ba 0.75 inɔnɔ. Jɛn jekdan ti thin. Nɛmɛ mi nɛn kɔn ɛmɛ, ŋa̱t ɛ division, go̱r kɔn kɛ duɔ̱ɔ̱p in dɔ̱diɛn ce̱tkɛ mi lät kɔn subtraction, you know, gua̱a̱th ɛmɛ, dee kɔn minus then ila dhɛr guɔm. Go̱o̱n ɔ tɔ̱ bɛ cuk lɔcdan ɛ gɔaa. Kɛl wi̱i̱ kärɛw kɛnɛ rɛw wi̱i̱ kä diɔ̱k ti ŋuɔk kɛ kɛ nhiam, nɛmɛ jɛn bi kɔn duec jɛn, bi nɛm bi wä duec kä ruaar ɛ cieŋ mi nan canɛ ŋa̱c mi nan. Kɛl kɛ nhiam kɛl bi dee kärɛw kɛ nhiam. Kɛl mi dee kärɛw, you know. Kɛl mi dee kärɛw, ɛn cɛ bi moc kɛ 0, bi 0 lath guɔ, bi moc kɛ point. You know, wäl ti dee kärɛw di, 5, bi 5 lath guɔ, bɛ cua 10. Gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ ŋu, jekdan ŋu, 0.5. Banɛ nyɔk ben guɔ, rɛw ti dee kä diɔ̱k. Rɛw dee kä diɔ̱k kɛ cɛ bi, banɛ moc kɛ 0, banɛ moc kɛ 0 gua̱a̱th ɛmɛnɛ. Ciɛ nɛ, you know, 21 di, kɛ nhiam, ɛ bäkɛl gua̱a̱th ɛmɛnɛ. Kɛ mi kɔn lɛl kɛ bärɔw yɔ, bɛ bal ba 21. Banɛ lɛl bäkɛl ti lo̱c rɛw kä diɔ̱k ba di, ba 18. Guɔ bi 2 bɛ ben, banɛ nyɔk moc kɛ 0. Nyɔk 20 divided by 3 ba di, ba 6 nyɔk, bɛ nyɔk a 18. Kɛ kui̱c ɛmɔ bɛ jekdan ba ŋu, ba 0.66 ɛnɔnɔ. Ɛmɛn banɛ ka̱n gua̱a̱th ɛmɛ bi kɔn cu ben kä 0.5 minus 0.66. Kɛ ta̱a̱dan dee kɔn duec kɛ jɛ. Dee cu ben kä simple mathematics mɛ dee calculation dee lat kɛ jɛ 0.5, you know, minus 0.66. Kɛ nhiam, nɛmɛ bi moc kɛ baŋ ala 5. Baŋ mi ŋuk bäkɛl thin ɛn cɛ bi kɛl bi den gua̱a̱th ɛmɛ, bi naŋ guɔ, ba di. Kɛl mi ŋuk nɛmɛ thin ba di gua̱a̱th ɛmɔ, wäl ti ŋuk bäkɛl thin ba ŋuan, you know. 5 ti ŋuk, ŋuan ti ŋuk bäkɛl thin kɛ ci duɔth ŋuan gua̱a̱th ɛmɛ, kɛ canɛ kɛl kan canɛ jɛ den gua̱a̱th ɛmɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ ŋu mi dee duɔth thin, ɛn ɛ ŋuan. Ŋuan mi ji̱n dee, mi ji̱n ŋuk bäkɛl thin cɛ dee ben. Duundɛ bäkɛl ti ŋuk ŋuan thin kɛ di, ba rɛw. You know. So bi jekdan ba ŋu, ba 0.24. But bi kula negative ko nɛmɛ di̱i̱ni jɛn kɛnɛ mi kui̱ni jɛn. Bi jekdan ba ŋu gua̱a̱th ɛmɛ, ba negative 0.24. Jɛn jekdan ɛnɔnɔ. Nɛmɛ ɛŋu, subtraction, cam jɛ min nyɔk lil kɛ mat kɛ. You know, kɛ mat kɛ nyɔk. Car ran moc kɛ number mi tɔt, you know. Kɛl mi na, kɛl mi ti piny kɛ rɛw, mi mat yɛ kɛ rɛw ti piny kɛ diɔk daadi. You know. Nɛmɛ da̱a̱ thiec kä kɔn. Kɛ nhiam bi lɛl ti ti bi kɛ kɔn mat. Okay. Ta̱a̱ dan bi mat kɛ jɛ cikɛ bi criss cross cikɛ bi lɛl. Bi man bi kɔn man nɛ mɛ ŋu 1 over 2 is 0.5 diɛ wä jɛ. Ɛnɛ plus 2 over 3 da̱a̱di 2 divided by 3. Ɛnɛ gua̱th mɛ kuɛ cɛ bi 0, 0 point nɛmɛ ba 6, 18, 2, 0 ba 6. So nɔmɔ ba 18. Kɛ wee gu banɛ mɛ kɛ dɔl ba plus, gua̱th banɛ plus, plus, plus 0.66. Ɛnɛ mɛn bi kɔn lat 0.5, ɛnɛ plus 0.66. Gua̱th mɛ bɛ cua 0 gua̱th mɛ ni 0 mi mat kɛn bakɛl bakɛl. Di ti mat bakɛl kɛ dee kɛ wɛl kɛl. Banɛ kɛl banɛ jɛ gɔ̱a̱r piny, banɛ kɛl banɛ jɛ naŋ. Ba naŋ kui̱cä mɛ ala kɛl danɛ ci pa̱a̱th mɛn ci wä kä kɛl cɛ 0 cɛ bɛl. Ba ila kɛl mi mɛt baŋ ba kɛl, kɛl mi mɛt baŋ nyɔk ba kɛl. Kɛ kui̱cä mɔ jik danɛ ŋu ɛ 1.16. Jik dan bɛ cuaŋ gua̱th mɛ ɛ 1.16. A jɛn jik dan ci kɔn jik. Ɛnɔ go̱rɛ ji̱n bi nyuan a si kɔkiɛn ɛ thiak nɔnɔ, dee ji̱ luäk kiɛ dee ni kɔkiɛn dee kɛ luäk ɛn bɛ tek mal jɛn ta̱a̱ dan go̱r dee nyuɔth jik jɛ.